Malawi Today. Kwa ana amene mwangobadwa kumene, komanso inu akuluakulu amene mudakali m'Malawi momuno koma mudakalibe ogona, kumaso kwanu simunapukutebe pakana lero. Kuno ndi ku Malawi, dziko looneka ngati laling'ono, koma zochitika zake mkatimo ndi zazikulu kuposanso ku America. Dziko looneka losauka, koma atsogoleri ake ukawafufuza ali ndi chuma choopsa koma chokuba. Dziko lomvetsa chisoni limene limalamulidwa ndi ma mafia. Kulibeko zokuti uyu ndi mbusa, ayi. Kulibeko zokuti uyu anaphunzira kwambiri, ayi. Onse ophunzira makamaka amatenganso anthu a m'Malawimo ngati zisiru kuti samaganiza. Usamuone atavala ndithu jekete ya white kapena kolala ya white ndikumanena kuti upulumuka, ndalama zipulumuka, ayi. Kunoko ndi ku Malawi kumene kumachitika zinthu zoopsa kwambiri. Kaziko kamene kamatchedwa Malawi, kapena kumasulira kwake muchichewa tinene kuti kutentha. Kuno ndikotentha basi, ziko kaziko kotentha kotchedwa kotentha ku Malawi. Ndipo ziko linolo silizasintha pokhapokhapo miracle izachitike. Pomafika mawa lino Loweruka, ndiye kuti tikwanisa 7 days, 1 week chitulukireni lipoti lija la kuchikangawa limene likunena za imfa ya Saulos Chilima, vice president wa dziko la Malawi, amene ndi anthu ena 8 anamwalira mu ngozi ya ndege. Ndipo Amalawi akhala akufunafuna chilungamo, mpaka lero sichikuziwika. Tikunena pano, mawa lino ndi 1 week lipoti chitulukireni, koma tikunena pano lipoti lija chitulukireni lili ndi amene analitulusawo. Kutchalichi kulibe, mabishopu alibe, ku parliament kulibe, dziko lino lonse lino la Malawi anthu kapena PDF alibe. Chimene akuziwa, makomishonawo ataona kuti apanga blunder, ndiye athamanganso pano ndikumakachita ma correction. Ndiye funso nkumafunsa kuti, kodi ngati mukuchita correction kunena kuti Amalawi tikufuna tichite clarify kunena kuti sitinanene kuti anthu aja anamwalira ali mmwamba, ayi, anamwalira pamene anafikapo, ndiye chabwino, popeza pati magazi kunalibeko, anthu mikodzo kunalibeko, magazi ndi mikodzo zinalowa pansi. Ngati mukubwera kumachita clarify kuti ayi, simunatimvese, ndiye nanga popeza ngati sitinakumvese, nanga mmawerengatu ndi inutu? Ndiye ujeni blunder yo yachitika pakuwerengapo, popeza wolemba ndinu, mmene mmalemba ife kunalibe. Ndiye mukubwera ndikumadzachita clarify, ndipo mpaka leroli lipotilo palibe amene ali nalo, chifukwa lipotilotu linali la ifeyo Amalawi. Munayenera mutipase ife, munayenera muwapase ma families awerenge, madokotala akhale nawo, ma CSOs akhale nawo, machalichi osiyanasiyana, ma embassy akhale nalo lipotilo. Ndiye mwalitenga lipotilo ndikulisunga m'manyumba mwanu, kutitenga ife ngati zisiru kapena ndani? Apa zikuchita kuoneseratu kunena kuti inu nonse ma commissioners ndinu makape kwambiri, anthu okuba, anthu opanda chilungamo. Ndiye kuti lipoti limene chakulibeko. Amalawi, ziwani kunena kuti lipoti kulibe. Anthu awa ni mamafiya, kuteko anapangana zokuti tiyeni tiyabwatike Amalawi. Anayiwala kunena kuti kunja kuno kuli Mulungu, ndipo Mulungu akuona china chilichonse. Pamene tumuliko atatu, awiri, anayi nampangana, pena pake mmayiwalira kakulu kena kache kamakuphonyani, mmaphonyesa pena pache. Ndiye inu simunaziwe, amwata tiyabwatike Amalawi, tiyauze kunena kuti anthu aja anamwalira ali mmwamba mu ndege ndipo magazi anasowa. Amalawi atakuzuzulani, ndi pamene mukubwera ndi kafilimu kanu kumanena kuti ayiya, tikuchita correct, tikuchita correct, clarify, anthu aja anamwalirira atafika pompo. chisankho. Inu zisiru kwambiri, inu ndinu agalu, anthu a satanic. Ndiyetu munyatu, chifukwa ifeyo Amalawi pakale panopa tinasukusula, tikutha kuwerenga bwinobwino. Mmaona ngati ndife Amalawi ya nthawi ya weresike amene sitiganiza konse. Mukuona ngati ndife zisiru zanu. Lipoti limene ndilofunikira kuti Amalawi aliyense awerenge, chifukwa munagwirisira ntchito taxpayers' money. Aliyense aliwerenge ripoti, aone kuti kodi mafunso amene ali nawo akuyankhidwa kapena sakuyankhidwa. Sizotenga ripoti ndikulibisa ngati kapena ripoti ndi la amanu, ndipo amene mukafufuza mafufuzira azimanuwo kapena azibambo anu kapena azilongo anu kapena aziphanu. Ndalama zimene mwanyindula zija, ndalama zija ndi za amayi anu. Mukuyenera kuti mutuluse ripoti tiliziwe. Ndipo ripoti ngati silituluka, ife Amalawi First timemeza Amalawi, tibwere m'manyumba mwanu nonse. Ma commissioners tikukuziwani, kuphatikizapo iwe chairman, tikusatirani m'manyumba mwanu, mutipase ripotilo, chifukwa mwaononga ndalama za Amalawi. Ndiye pakana lero ripoti silikubwera. Olowa MANEB amene amati akalengeza kuti mayeso tatulusa, ana analemba mwakuti mwakuti mwakuti, mama wache mmapeza nkhani ija ili pa notice board, mmayipeza ili pa internet, koma ripoti ilili pa internet palibe, pa board pena paliponse palibepo olo PDF kuti ulisakesake, kunena kuti ungodinda kunena kuti Chikangawa plane crash, palibe pamene ikutuluka. Kutitenga ife ngati zisilu, kutitenga ife ngati sitimaganiza. Ndiye ripoti likufunika. Ripoti litithandizira kwambiri kuti tione kuti kodi anthu amene anamwalira aja anamwalira bwanji. Mukulephera kupereka ripoti ngakhale kuzipani izi zinagawana ndalamazi. Ndiponso zikumveka kunena kuti iyi ndiye ati ndi ndondomeko ya boma, kunena kuti zikachitika chonja, imeja ndi state funeral, bomalo limayenera litenge ndalama lipereke ku ma stakeholders komanso lipereke ku zipani zina kuti for logistical purposes. Chabwino, tiye tizitenge kuti ndalama zomwe munalandira analandira for logistical purposes. Ndiye munapereka ripoti kuti ndalama zonse zimene zinawonongedwa pa maliro ni mwakuti mwakuti, kuteko ndalamazo mwazibaso. Tikunena pano, mwachisanzo, chipani cha PP chikukana kuti sichinalandire 15 million, chinalandira 9.5. Kodi 5 5.5 anayitenga ni ndani? Anapakula ni ndani? Pakuyenera kuti apolisi amange munthu amene chifukwa chowaba taxpayers' money. Leroli simukupanga zimenezo chifukwa chani? Ah, Malawi akuyenera aziwe 5.5 miliyoni inabedwa ya PP. Ndipo ujeni Kalaire wachita kukana mparliament kunena kuti ife sitinalandire zimenezozo. Ndiye ndalamazo watenga ndi ndani? Wazipakulako ni ndani ndalamazo? Ndalama zoti si za munthu, ndi za boma, za Amalawi, anthu osauka akumuzi amene ana awo alibe chakudya, amene akulephera kupita ku sukulu, amene alibe fetereza, amene misewu ndiyowonongeka kwambiri, misewu ndiyowonongeka, koma mungoba ndalama ndikumanama ngati mukupanga zitukuko. Ndiye alipoti limeja likufunikira kuti aliyense aliziwe. Munenenso pamaliro paja kuti ndalama zimene zinawonongeka ndi zingati. Kodi 1.5 biliyoni ikumvekayi inawonongeka how? Inachitika chani? Munagula chani ndi chani? Ndipo umboni yache ndi uti? Malisiti ndi ati? Ena amalandira ndalama koma chipani chawo amayenda okha. Munthu kuchipaniko aliko yekha amene ndikukalandira mwina 10 million, ndikukalandira 18 million, kugawanagawana ndalama, munthu muchipanimo alimo yekha. Ndiye tikufuna tiziwe ifeyo amene anyake ya ndalamayo kuti ndalama zimunazigawana bwanji. Yes, it is a requirement, a state funeral, chifukwa ndafusafusa muzipani zambiri zulo, ndimayimba mafoni, ndayimba mafoni ine kuti ndiziwe ngati nzika ya Malawi kunena kuti kodi ndalama zimene mukagawana ndalamazi mmagawana zoona? Iniyo mmene ndikukuziwirani iniyo, inuyo, inu iniyo mungatenge ndalama masa muli nazo? Ndi pamene ambiri amandiuza kuti iyayi, ndi requirement mwanawe, requirement ndi state funeral. Olo nthawi ija ya malemu Efero Mutalika, maliro anakafika pakana ku Mzuzu, zonse zija mazipani zosiyanasiyana zinkapita. Chimodzimodzinso maliro a Bingu, anthunso ankapita ku malo osiyanasiyana. Logistically boma linachita provide, chifukwa osapanga zimenezo, tiyerekeze kuti maliro ngati a Bingu a Muthalika, ndiye kuti zikati zisachitike zimenezo, president amene analipo nthawi imeneyo akanapangidwa accused kwambiri. Izo ndizomveka, koma ndalama zayenda bwanji? Ndalama zayenda bwanji? 1.5 biliyoni ndi ndalama zambiri kwa basi. Ndiye tikufuna tiziwe lero ndi ripoti ndili sili kutuluka, mwalisunga kutereko, mukulichita edit lipotilo. Ku Malawi kuli ma mafia. Malawi olo zisankho izizi zikubwerazi, simuwaona Amalawi ma figures amene atulukira, ma figures amene aja onama, ma figures aja ndi onama. Muona zimene ndakhala ndikumanena ineyo kuti inu muberedwa, anthu inu muberedwa. Pakali panopa anthu achita cook ma figures, NRB komanso MEC achita cook ma figures ndikuyipasa Central Region manambala phwi, aziona ngati anthu alembesa. Mukapanga kafukufuku anu mpeza kuti anthu sanalembese. That is why pakufunikira inu a opposition musagone, pabwere ma auditors, mukalowe mmakompyutamo muonemo kuti anthu di akwanadi chochija. Lilongwe yalembesadi 3 point chakuti miliyoni, nanga kwina koseko? Popeza anthu sanalembese, olo muti achina Brian Bandaja kaya popeza iyi MBC ndi ujeni TV komanso wireless ya anthu andale makape amene ankaoneka nthawi imeneyo kuti akhona aziyimirira Amalawi, lero akupanga za MCP, zisilu. Anthu ena aja akuluakulu a imvi zawo, kaya amaopa kumangidwa, lero ali vyende ati kumapanga ati program ati timvese za uchisiru zenizeni, kutitenga ifeyo ngati makape, kutitenga ife Amalawi ngati osaphunzira. Olo mutapanga mujene ma program, mufuse ma phone in program, mupeza kuti 3/4 ya Amalawi sanalembese chisankho ichi. Ndiye 3 point chakuti miliyoni mukunenayo analembesa, alembesa ndi zizukulu za alongo ako, alembesawo ndi zizukulu za amako. Uchisiru ife sitimafuna ku Malawi kunoko ayi. Ndipo ngati mmatola anthu, muziyatola omwewo. Ife ndiye tikubandulani munomo muno, izafikapo siku lina yobandulana, kubandulana tizabandulana. Osamalitenga ziko lingati ndilanuyi ayi. Ndiye pano tikufuna ripoti. Ma commissioners, mwadya ndalama, mwaba ndalama za Amalawi. Tikufuna ripoti libwere within 2 days. Ngati ripoti silituluka, ifeyo tichita mobilize Amalawi, tipite pansewu komanso tipite m'manyumba mwanu. Ma commissioners, anthu opanda chisoni inuyo, anthu okuba inu. Ndipo litithandizira ripoti limene lili likatuluka, tiziwe kuti kodi amene anachita lie under oath ni ndani, chifukwa kulumbira ndi kumakanama ndi crime. It is a crime in Malawi. Ndiye tiziwe kuti kodi amene amamuuza Namayenda kunena kuti ndege inakafika ku Mzuzu ndiye inabwezedwa, ananenayo ndi ndani? Amamuuza ndi ndani? Ndege inamenya phiri, Valentino Phiri amene ponena ndege inamenya phiri, anamuuza kuti ndege inamenya phiri ndi ndani? Zimenezo zitithandizira, chifukwa ndi imfa imeneya ndi imfa yopweteka kwambiri, imfa imene timati tikakhala ambiri ife sima timayitaya osayidya pakana lero. Ngati iniyo mmadya misima nsima zanu namukhuta, afiti inu, a satanic iniyo, muzipanga zimene, koma ife zimatipweteka tikamuganizira Shaniro, tikamuganizira Chilima, tikawaganizira onse oyendesa ndege, zimatipweteka ifeyo, zimatipweteka, zimatipweteka ifeyo. Chisiru inuyo.